долуш, хӀун мархий беттан лерам ца бина, узучо сигаьрка узуш, Ӏуьйшучо жвачка Ӏуьйшуш, юучо юург бага Ӏуьттуш, эвла юккъе ваьлча, ша-шех тагана уьш гича, церан меттана хьуна эхь хеташ хилла болу мархий бутт. Оццул беркате бутт дӀабаха болу те? Ӏесачу нахана цхьана къинхетам хила герга долуш беркатаца вуьшта гечдар ца хиллехь. Ца хаьа, юха шарахь хиндерг. فلربما لا يرجع على الكثير منا. Дукханна юха гур бац цара. Вайна юкъера хийла ваша дӀавер ву, йиша дӀаер ю, воӀ дӀавер ву, йоӀ дӀаер ю, доттагӀа дӀавер ву, накъост дӀавер ву. Юха шарахь мархий бутт богӀур буй те? ДӀа ма яхийта къепил, тховса цхьаьна Дала сийлахь йийцина йолу буьйса тӀекхача там бу хьуна, хӀай Ӏеса стаг. Мархий беттан хьурмат ца дина, хьо кхоьллина, хьо кхобуш, хьо кхиош, латтош хилла волу АллахӀ Дала хьайна парз дина тӀебиллина мархий бутт ца лерий ахь, хӀай Ӏеса стаг. Делах ца кхийри хьо. Ма яхийта къепил, тӀаьххьара эмкал тӀе хаьий, тӀаьхьарчу когах тасалой, Делах кхоьруш болчу къепалах, Делах кхоьруш болчу нехан къепалах тасало. ВаллахӀи, Делера гечдар ма ду хьуна. Хьан чуьра са озадаллалц, хьан легаш гӀар-гӀира кхаччалц, Дела хьан къиношна гечдан кийча ма ву. Дела шен къинхетам хьоьга дӀакхийдош ма ву дийнахь а, буса а. Гечдар доьхуш схьа а вас де, гечдийр ма дара ас цунна. Соьга кхойкхуш схьа а вас де, кхайкхарна жоп лур ма дара ас цунна. Соьга доьхуш схьа а вас де, дехарна жоп лур ма дара ас бохуш, Дела ма ву хьоьга кхойкхуш Ӏаш. Хьан са а озийна малам ю гӀар-гӀира, хьан са легашка кхаччалц Дала хьуна гечдийр ма ду, хьан тоба къобалдийр ма ду. Нехан хьакъаш Ӏадда а дите, нахана зулам дарх ларлуш, нехан хьакъана нехан сийна тӀе а ца кхийдаш, хьайн Деле верза, ма яхийта хӀара къепил дӀа. Терхьашкахь когаш кӀадбина, шайн когаш бетталц, Къуръан бутт бу хӀара бохуш, Къуръанца марзо хилла цхьа нах лаьттира хӀокху маьждиг чохь. Цхьацца наха дийцара, чехка терхь до цхьана наха олий. Уьш Делах кхоьруш берш буьйцу ас хӀинца. ХӀокху мархий баттахь ирс эца гӀерташ берш буьйцу ас. Ткъа цхьаболу нах и дийцинарш Къуръан кӀезиг доьшуче лелира. Къуръан дукха доьшуче ца лелира, дӀаели-кх и хан. Аша къийрина долу са, аша мийлина долу чай, шу хьаьжна и телевизорш, шу базбисина белхаш, шу ша дерриге терхь дича шайн Ӏамал галъер ю моьттуш, шаьш Ӏамал йичахь, сиха терхь дичахь, шайн массо а толур ду моьттуш хилларш, шуна дӀабаха шуна. Кхин юха богӀур бац. Хабар дуьйцу цхьана наха, дин дай хуьлий. А баккъалла ийман долуш, Къуръан доьшуш, меттиг дӀахӀоьттуш, терхь доцу деш йолу меттигаш лоьхуш, маьждигаш лоьхуш лелаш бара. Иза йоккха ледарло ю. Сан ю и ледарло, шун ю и ледарло, массеран ю и ледарло. Ткъа хӀара юха богӀур бац, дӀабуьзу и малх. Кхана суьйрина я кхана Ӏийна суьйрина. Кхин цкъа а юхакхетар бац иза, Ӏожалло дӀавигчунна. Кхин и беркат эца агӀо бац, Ӏожалло дӀавигчунна юха шаре вен верг мила ву ца хаьа цхьанне. فهنيئا لكم مغفرة الله. Ас декъал до-кх шу Дела гечдарца. Дала шуна гечдарца декъал до ас. Кху баттахь шен гечдаре сатуьйсуш, хӀокху баттаца Ӏамал йина волуш волу стаг декъал ву-кх аса наха. Аьхна хуьлу шуна хӀара бутт. ХӀунда аьлча хӀара бутт терхьашца, шайн когаш бесталц, доӀане Деле дерзийначун когаш юха ца догӀуш, Деле доьхуш, мисканиг вузош, суьйранна марханаш достуьйтуш, сагӀина хӀума луш, Делан динан гӀоьнчий хилла дӀахӀиттина нах, Делера гечдо шуна шеко йоцуш. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла дела, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт Делах а тешаш, кханалерчу денна шена ял хилар дог дохуш, кхаьбна волуш волу стаг къинош гечдина ду-кх. Декъал ду-кх шу ас. Оцунца декъал до-кх ас шу. И ду-кх шу праздник. И ду шу